Ertuğrul belası çıktı. Beylik yolunda işlerin kolay olacağını mı sanırdın? Tuzaklar kurulacak, pusulara geleceksin. Mağlup olacaksın ki zaferinin de kıymeti artsın. Eğer onun bu başarıları Sultan Alaaddin'in kulağına giderse Uç Beyliği hayal olur. Hayal! Gayrı dişimi göstermeliyim. Ağabey, vakit dişini değil, aklını gösterme vaktidir. Ertuğrul Korkut'un da obanın da gözünde kahraman oldu. Ya ondan büyük kahramanlık edeceksin ya da Ertuğrul'un kuyusunu kazacağız. Yavaş. Yavaş beyim. Sen bunları götür. Merak etme beyim. Allah şifanı verir. Allah razı olsun. Eyvallah. Beyim. Hareket etme. Yaraların daha çok taze. Tüm bunların sorumlusu benim. Ertuğrul'un yerini sana dememeliydim. Kendini suçlama. İkimiz hep biliyoruz ki hem bana hem obay olanların tek sorumlusu Ertuğrul'dur. İyileşince, vazifenin başına geçince tüm bu olanların hesabını sorarsın beyim. Sen iyileşene kadar seni hiç bırakmayacağım. Sen iyi olasın ki hepimiz iyi olalım. Eyvallah. Destur var mıdır beyim? Gelin Alpler. Beyim. Moğollar yetişti. Karabey elimizden aldılar. Neler oldu anlatın. Götürdükleri yerde kan izleri vardı beyim. Noyan. Bunu ancak o yapmıştır. İdamımı izlemek için obanın yakınlarına kadar gelmiş belli ki. Sonra da itini alıp gitmiş. Ne edecek beyim? Vakit saldırı vaktidir Alpler. Doğan kardeş duydun mu? Tepelerine binecek. Emredersin beyim.